Płocczanie uczcili Dzień Wojska Polskiego. Uroczystości rozpoczęły się od mszy w katedrze odprawionej w intencji ojczyzny. Po nabożeństwie złożono kwiaty przy znajdującym się obok katedry pomniku Bratnia Ziemia. W związku z trwającym remontem płyty nieznanego żołnierza, główne uroczystości odbyły się w tym roku przy pomniku marszałka Józefa Piłsudskiego, pierwszego honorowego obywatela naszego miasta. W swoim przemówieniu prezydent Płocka Andrzej Nowakowski nawiązał do bohaterskiej postawy płocczan w wojnie polsko-bolszewickiej. Spotykamy się, by oddać hołd wszystkim tym, którzy walczyli o wolność Polski. Walczyli o wolność, niepodległość młodego państwa polskiego, które dopiero od 2 lat mogło cieszyć się upragnioną, wymarzoną, okupioną krwią kolejnych pokoleń Polaków niepodległością. Dziś jesteśmy świadkami ich pamięci. Chcemy powiedzieć bardzo głośno. Jesteśmy dumni z Polski. Jesteśmy dumni z Płocka. Kwiaty pod pomnikiem złożyli m.in. przedstawiciele władz miasta, samorządu ziemskiego i wojewódzkiego, Rady Miasta Płocka, organizacje kombatanckie, instytucje kultury, a także harcerze i uczniowie płockich szkół.